Nou ava repran bann entervenan. Onorab John Hoareau. Mersi, Madanm Speaker. Madanm Speaker, Minis Laporte, tou ser koleg, zabitan Beau Vallon, pep Seselwa an zeneral, bonzour. Madanm Speaker, bidze enn pei e son lekonomi dan enn fason sinplifie e dan plizier sans, li kapav gagn konpare avek lafason enn fami viv. Li zis parey dan enn lakour kot tou dimoun ki kapav travay, i travay e kontribie. Sa fwaye i ena sifizaman larzan pou pey elektrik, delo, rent oubien mortgage, manze e anmas enn ti zafer pou met dekote pou letan dir. Sa i fer ki ler lafami i bizin repar son lakaz, i deza ena enn ti larzan par kote. E si i ena nesesite pou depans enpe plis, i kapav al rod enn loan. Dan sa ka, sak manm lafami i ena son responsabilite ver depans pou son lavi e son fwaye, e sakenn i ena sa liberte pou viv e rezwir avek fri zot travay. Si par kont ena enn manm sa fami ki sibir enn aksidan e pa kapav travay, lezot i kontribie enpe plis pou ed sa enn dan son difikilte ziska i kapav repran son lavi normal. Mo krwar ki sa lexanp i pinn enn portre filozofikal liberal, filozofikal lor fason liberal modern i fonksione. Anba nou gouvernans, nou pei, nou pep inn travay tre dir pou tou manm sa fami pou lev lekonomi Sesel ki ti lor son zenou an 2020 apre move zestion pei par ladministrasion Parti Lepep US. Anplis, Madanm Speaker, enn pandemik mondial COVID-19 inn ralanti travay ki nou ti'n planifie pou fer. Nou ti pran lagouvernans dan enn letan pli pir dan nou listwar. Fode fer rapel Seselwa ki pandan sa letan nou civil service pa ti pe fonksione, preski fonksione, lotel, airport, lotel e airport ki ti'n ferme, tou proze linfrastriktir nasional ti'n gagn abandone e larzan pa ti pe rantre dan lekonomi pei. Prezidan Ramkalawan ti pran linisiativ pou vaksinn son pep e reouver nou pei malgre US ti kont. Kouma enn pep, nou'nn met lame dan lame an solidarite e travay tre dir pou remet Sesel lor semin prosperite. Pep Seselwa inn montre rezilians e zis dan 3 an apre ki pei inn ouver, nou lekonomi inn sirmont tou difikilte pou vinn enn lekonomi stab e performan. Kof ki ti vid inn koumans ranpli. Malerezman, enn mazorite Seselwa an 2025 pa'nn pare pou les sa ki'nn travay dir pou fer sa gato pou vinn partaz li egalman avek zot. Zot inn prefere les enn ti group ki pa'nn travay pas zot letan walk out dan Lasanble, pa'nn zame vot lor enn laliny bidze pou zot saler, pran kouto pou vinn transe. Madanm Speaker, ozordi zot pe realize pli gro morso sa gato pe al pou sa lafami rwayal avek so bann zanmi pros, tandi ki zot, zot pe gagn bann ti bout lakourt ki pe grene. Madanm Speaker, ladministrasion LDS pa'nn parfe, me dan son linparfe, inn get tou dimoun, inn about donn de logmantasion lapey tou travayer servis piblik, setadir 10% an avril 2023 e 7% an avril 2025, enn total 17% dan 3 an. Sa ti for the many, akoz tou travayer, san eksepsion, ti gagne. Exakteman parey ler gouvernman ti donn breakfast, tou zanfan Seselwa ti osi kapav gagn breakfast. Tandi ki dan bidze 2026, Minis Laporte inn anonse ki zis teachers ki pou gagn enn logmantasion konsiderab a enn to 28 milion. Enn ti zafer pou osi al pou travayer sosial, travayer elderly home, Mize Nasional e MLH. Me lamazorite dimoun dan servis piblik inn gagn kit ater lor enn bus stop ki bis pa pase. Malgre mo kontan ki teachers i a gagn enn ti zafer, akoz mo kone ki zot travay i dir e zot merite. Me eski lezot kad travay ki pe osi travay dir e zot saler i ba, parey bann carers, nurse, lapolis, pa pou gagn nanye? Eski zot pa form par the many? Eski zot pa al mem laboutik avek bann teachers? Madanm Speaker, i fer lapenn pou vwar sa bann mem Seselwa ki'nn aste kabri dan sak e e pe vinn kot nou ozordi, pe vinn plenye ki depi Desam pri marsandiz inn double dan magazen. Sa ki pli sagrinan, se sa bann komersan lorizinn Indien pe frot dan zot figir e pe dir zot ki zot ki ansarz komers dan Sesel e dousman, dousman, zot ki pou pran kontrol politik ler Sesel pa kapav rann Lenn sa ta larzan ki zot inn prete avek Modi. Lafason ki sa rotin i vire, i interesan, akoz deza serten sa bann marsan ki ti donn zot sipor pe dous parey diab dan delo beni, e sa avek lanons pri kontrol. Alor, Madanm Speaker, ler sa bann mem marsan i gagn fwete avek sa fwet pri kontrol, mo zis pou gete si zot pou kontigne trust the process. Madanm Speaker, mo pou aklame e sipor pou lide ki pou ena pli gran nonb komodite rantre lor lalis komodite esansiel. Mo sizere ki minis i konsidere ki Pampers i antre lor sa lalis pou de rezon. Pri sa komodite i afekte tou mama, vi ki koumela tou zanfan i servi sa komodite. Dezieman, boukou bann adilt ki malad e napa kontrol lor zot pasaz i servi sa prodwi. Madanm Speaker, STC koman sa lantrepriz gouvernman i ena enn rol sosial pou stabiliz pri komodite de baz pou kit li abordab pou pep Seselwa. Anefe, MRP lor serten komodite de baz ki STC i inporte, se LDS ki ti introdwir e sa polisi inn ede pou kit sa pri sa bann komodite abordab. Me MRP lor marsandiz ki STC pa inporte pa pou abouti okenn konsomater e pou refoul lor gouvernman. Se akoz marsan i dan biznes pou fer profi e o moman ki sa i sanze, e i napa kontrol lor pri, mem si i ena sanzman lor pri kot i inporte, i pou sinpleman pa inport sa komodite. Mo poz sa la. Madanm Speaker, mo sertennman krwar ki a enn serten pwin pou bizin ena enn deba nasional serye, san vize ver zenofob, biensir, pou ed lepep pran konsians ki fodre pa nou perdi nou lidantite, nou reste inifie dan nou diversite e nou gard nou lapartenans a nou patri. Nou reste koman Seselwa, enn sel nasion melanze e desandans trwa kontinan. Mo dir sa akoz zour an zour nou pe war serten divizion provoke par lideolozi ras. Madanm Speaker, nou'nn antann dan deklarasion minis ki bann travayer lor GOP pou oblize pey fon pansion gouvernman an 2026. Sel bi gouvernman US se anmas plis larzan dan fon pansion e pou sey fer desann laz pansion. Me de moman ki sa i arive, i pou ena enn reperkision lor pri bann servis e bien ki sa anviron 23 500 travayer etranze i kontribie pou ofer, sirtou dan domenn konstriksion, ledikasion, lasante, lizinn tandan bwat e tourizm. Tou sa bann kou extra pou apoz lor ledo Seselwa. Sa i vedir dezorme ki ler ou pou konstrir ou lakaz, ou pou bizin pey li pli ser. Ler ou pou aste enn bwat ton, i pou vinn pli ser. Ou ler ou pe al servi fasilite dan enn lotel ou enn restoran, sa osi pou ogmante. Lekol prive e lasante, tousala pou monte. Eski sa desizion se pou fer desann pri lavi oubien pou fer monte? Ki mannyer pep Seselwa pou kapav trust enn process koumsa? La, lor sa mem size, minis pa'nn fer kler ki pou arive ek sa bann travayer ler zot kontra i fini. Eski zot pou gagn rann enn serten poursantaz zot kontribision, parey konvansion ILO i demande? Minis pa'nn osi donn nou detay lor poursantaz zot lapey sa kontribision pou ete. Eski pou ena lezot benefis ki sa travayer pou gagne an retour? Eski inn ena konsiltasion avek bord fon pansion? Ki linpak ladministratif enn tel mekanizm pou amene lor lorganizasion fon pansion? Ankor, minis inn kit Seselwa dan fernwar e zet sa travay lor fon pansion pou donn detay pli tar. Madanm Speaker, leta lasante lekonomi enn pei i kapav gagn mezire par lakantite larzan ki sa pei i kapav reinvesti dan son prop lekonomi e devlopman san bizin pran bann gro loan. Anba ladministrasion LDS, Sesel ti pe dousman dousman kiltiv sa lide pou vinn en pei ki finans a en gran parti so prop devlopman. Lexanp, se linisiativ finansman pou nouvo lopital kot ladministrasion LDS ti pe ramas sou par sou, malgre nou ti kone ki limansite e kou total sa proze pou osi nesesit en loan. Me nou ti ena en plan solid pou lavenir pei e en plan pou fer sa proze vinn en lafierte nasional atraver kontribision sakenn de nou, sirtou apre 50 an koman en pep endepandan e souvrin. Tandi ki Prezidan Herminie, ki dan deba prezidansiel pa ti war nesesite pou en nouvo lopital, inn aprezan tay ek sa lide e dir dan son diskour de Leta de la Nasion ki larzan pou en nouvo lopital inn fini asire. Minis Finans, Misie Laporte, li vinn dir nou en lot zistwar. Li dir nou ki Lenn pou ed nou e en lekip Lenn pou vinn etidie ki modalite sa led pou kapab gagn materyalize. Li dir nou ki sa pa pou aparet dan bidze akoz li ankor pe negosie bann term e kondision ki a donn linformasion pli tar dan mid-year review. Sa i vedir napa nanye ki'nn asire. Boukou dimoun pe demande si vreman zot ena en plan. Ki pou arive si kondision ki bann Indien pe mete pa an akor avek zot prensip? Ki pou arive si ena en deadlock dan sa diskision? Eski larzan pou sorti dan sa grant oubien dan sa credit line? Kan ki nou pou gagn en breakdown lor sa grant? Alor, en konfizion total e US pe zis tat-tate dan fernwar. Mo bann frer, li inportan pou mwa fer zot kone ki nou ladministrasion osi ti gagn ofer sa larzan par gouvernman Lenn pou konstrir nouvo lopital. Me nou pa ti pran akoz sa larzan ti gagn atase avek en lakord ki Assomption ti lor son bout. Yer dan konferans de pres, Prezidan Herminie inn konfirme ki pou ena en baz militer lor Assomption. Si sa plan orizinel pou fer fasilite pou stasionn 6000 solda lor sa zil, li pa pou kapav zis en baz Coast Guard. Ni letid linpak lanvironnman, ni lagreman ki devret pas devan Lasanble, ni en plan kot Planning, li pankor koz lor la. Me inn dir avek zournalis pou dir konstriksion pou al komanse biento, pou al komanse ninport moman. Sa se pirman ladiktatir. Madanm Speaker, lor size loan ki Prezidan Herminie pe signe inpe partou partou, li enn ki fodre nou examinn o profon. Laplipar pei o mond, i bizin pran en loan defwa pou ranpli defisit bidzeter, me loan i bizin gagn pran avek boukou responsabilite e bon planifikasion ek pridans. Pli inportan, enn evaliasion lor abilite lekonomi sa pei pou li kapav fer son repeyman kan i neseser. Fodre fer resorti ki a sa pwin dan nou listwar resan anba Parti Lepep, nou pei inn fayit de fwa e nou debt to GDP ratio ti'n monte de sot 100%, en sif ki pa ti soutenab pou nou lekonomi. Konsekans, se pei ti bizin al anba en program makroekonomik IMF. Minister Finans ti bizin al negosie write-off e nouvo term repeyman avek Paris Club e sa ti afekte nou credit rating internasional. An 2020, ler ladministrasion LDS ti pran lagouvernans, nou debt to GDP ratio ti 80% e sa ti gradielman desann pou vinn 53.4% an 2024-25. Sa pa'nn ariv par laverti, me par bon planifikasion ekonomik, sakrifis e travay dir ki pep Seselwa inn fer. LDS ti ena en program pou ogmant lefikasite e mentenir disiplinn fiskal ki'nn fer nou fer sirplis bidzeter pou nou kapav servis nou det. Nou'nn fer plis devlopman avek mwins resours, anmemtan repey nou bann loan. Nou pa ti anvi ki nou pep i gagn anpaye dan en fardo det ki zenerasion apre zenerasion i bizin peye. Madanm Speaker, Minis Finans limem dan son lintervi inn dakor ki lekonomi pei ki'nn vinn zwenn an 2025 ti stab e ti dir ki figures don't lie. Mem LGB Lemiel inn admet ki dan son ladres Leta Lanasion ki wi, lekonomi ti bon anba LDS e pei ti'n ogmant lakantite rezerv. Madanm Speaker, i kler ki stratezi Prezidan Herminie se pou diriz nou pei avek en top-heavy government e en program sosial kot robine inn fware e delo pe zis koule san kontrol. Linisiativ pou depanse i la, me napa okenn moman dan son ladres bidze ki minis inn koz lor nouvo linisiativ pou kre larises, ni dir nou ki kantite foreign direct investment ki pou fer rantre. Les mwa fer li rapel ki anba LDS an 2020, ti antre 141 milyon USD. An 2021, 168 milyon USD. An 2022, 200.8. An 2023, 226 milyon. An 2024, 201.3 milyon. Minis inn prefere koz lor bann fason tradisionel pou anmas reveni atraver plis tax lor VAT e business tax dan sekter security dealers, ki pou form 83% reveni total son bidze. Kouma non-tax revenue, inn mansionn lavant later konblaz kouma enn kontribision signifikan, me ankor san linformasion lor konbien plot e konbien sa kontribision pou ete pa'nn gagn donnen. Alor, Madanm Speaker, i les mwa pou krwar ki sa defisit 17% dan depans bidze pou gagn konble atraver loan, ki swa lokal ou aletranze. Alor, i pa drol si nou pou vwar plizier bidze siplemanter ki koumans aparet dilon lane. Madanm Speaker, avek enn tel bidze baze lor depans e loans, i difisil pou krwar promes Minis Finans ki nou debt to GDP ratio pou desann ziska 50% alafin 2030. Madanm Speaker, san mank respe pou minis, mo krwar i bizin al update son lekor lor bann devlopman ki LDS inn akonpli pandan son manda. Dan son ladres bidze, minis inn dir ki linplimantasion bidze anba nou ladministrasion ti feb. Me laplipar devlopman ki inn koz lor la, swa i bann proze ladministrasion LDS ki'nn fini fer, oubien bann lide ki nou'nn konsevwar aprezan i pe tay avek. Par exanp, 12 milyon ki'nn bidzete pou investment portal ki pou azir kouma enn one-stop shop pou fasilitate linvestisman, inn fini gagn fer par ex-Minister pou Lantreprenarya, Devika Vidot. 2 milyon pou gear store pou bann peser Glacis inn fini gagn fer par ex-Minister pou Lapes, Misie Ferrari. E fasilite Anse La Mouche, English River, inkli pontoons, Providence, inn fini koumanse anba ladministrasion LDS. Proze trwaziem santie semin Pointe Larue ankor nou proze, e mem Minis Derjacques ti pe negosie pou amenn sa trwaziem santie ziska larantre Ile Soleil, tandi ki dan sa bidze, i pou zis enn longer preski 600 met ziska Amalgamated Tobacco. Mo demann mo lekor kwa ki nef dan son bidze. Madanm Speaker, lozman inn touzour enn size ki US inn fer politik dan lepase. Seselwa i bizin konpran bien ki pou ou ena enn lakaz i enn drwa konstitisionel. Dan bann ladministrasion US oparavan, lalis lakaz ti touzour enn zouti pou li manipil ou e ou vot letan i bizin ou. Zot ti bat latet malere, zot ti bat latet malere avek sa retorik, seki zot ki'nn tir Seselwa dan sa ti payot pou amenn zot dan lakaz modern. Kan tou Seselwa i kone ki lakaz ki pa'nn donn ou pou nanye, zot inn bizin fer sakrifis, trimouse pou zot kapav pey zot loan apre ki zot inn espere pou vitam aeternam. Pou gouvernman US, otan ki ou lor enn lalis e pe rod enn lasistans, ki swa lakaz ou welfare, i kapav manipil ou e ou vot. Madanm Speaker, politik lakaz inn retournen. Sa gran prometer ti doner inn vinn promet ki 1000 lakaz pou gagn konstri an 2026 pou li gagn vot. Tandi ki Minis Laporte inn vinn anonse ki inn met 489 milyon a dispozision Minister Lakaz pou konstri 200 lakaz abordab e 120 apartman pou bann profesionel. Setadir zis 320 lakaz an 2026. I pou mank li 680 lakaz pou akonpli son target. Madanm Speaker, US inn dir nou ki pou vinn fer pli bien. Oli sa 1000 lakaz dan son bidze 2026? Eski se sa pli bien? Oubien zot inn vinn vann Seselwa kabri dan sak? Madanm Speaker, Minis Laporte inn dir nou ki lexekision bidze an 2025 ti feb par rapor avek lane presedan, akoz move zestion e mank linplimantasion proze. Madanm Speaker, si sertin proze pa'nn gagn inplimante an 2025, se akoz US ki ti amenn en kanpagn dan servis piblik e ti pe met retar dan devlopman pei. Boukou bann siporter, notaman ki nou pa'nn pouse akoz Sesel li pou tou son zanfan, ti'n met zot lipie lor fren. Lexanp dan Minister Ledikasion kot boukou proze renovasion linfrastriktir, osi pou donn laptop, computers bann ansegnan, ti'n gagn met on hold. Tousala prezan pe gagn fer toudswit. Sa, Madanm Speaker, i apel sabotaz. Dan plizier lezot minister, mem zistwar. Part rental osi, mem gonaz. Sa i montre ki rezon akoz linplimantasion proze e sertin servis pa ti ariv kot tou dimoun ki ti bezwin. Ti sinpleman ena tro boukou politik dan servis piblik. Madanm Speaker, sekter lapes inn toultan zwe enn gran rol dan nou lekonomi. Boukou dimoun inn gagn so lavi atraver lanplwa direk ou indirek dan lapes. Nou ena enn parmi bann pli gran lizinn ton dan bwat ki ena dan lemonn e i ena detrwa linvestiser lokal ki'nn investi plizier milion dan bann lizinn valer azoute. Boukou zot i depan lor pwason ki debarke kouma bycatch. Sa lindistri i donn travay boukou stevedores e lezot metie lor por. Madanm Speaker, Minis inn prezant nou enn bidze baze lor reveni ki inkli reveni dan sekter lapes, me pa'nn mansionn nanye ki pe arive avek lagreman lapes avek Linion Eropeen e lekel ki pe negosie sa lagreman lor nou lapar. Notaman, sa lakor i expire le 23 Fevriye, ki pou linpak sa lindistri si sa de parti pa renouvle sa lakor? Ki linpak pou ena lor reveni dan son bidze? Boukou sa bann biznes i reste dan linsertitid e pe espere avek linpasians pou kone ki pou arive. Madanm Speaker, Minis inn osi koz lor labaz son depans son gouvernman, inn dir nou ki zafer sosyal e lafami pou pran 18.7% son bidze, lasante 12%, ledikasion e devlopman resours imin 12.3 respektivman. Rezon ki'nn donnen se ki gouvernman i angaze ver devlopman kapital imin, lasante, byennet e lefikasite dan servis piblik. I domaz ki ladministrasion US pa onet ek zot lekor. Zot krwar ki Seselwa se bann fou bet ki pa war kler. Mo demann mo lekor ki fason ki ou pou amenn lefikasite dan servis piblik, premierman, si ou ena ou enn top heavy government ki pe mont lor lipie kamarad. Dezieman, si ou'nn koumans ou manda san pibliy okenn vacancies pou bann pos inportan ki ninport Seselwa ti a kapab pas atraver prosedir intervi, e sa ki meyer ti a kapab gagn sa travay. Trwazieman, ki ou'nn pous boukou travayer kalifie avek boukou lane lexperyans pou rezon politik e ranplas zot par ou bann siporter. Eski se sa fason pou ou amenn lefikasite dan servis piblik? Madanm Speaker, deziem baz son depans se lasante. Malerezman, travayer lasante inn gagn kit ater akoz napa nanye pou zot an 2026. Zot ankor pe lager zot laplikasion zot skim, e boukou zot i demoralize, sirtou akoz se Vis-Prezidan Sebastien Pillay limem ki ti amenn kestion devan Lasanble pou linplimantasion zot Scheme of Service. La, ler i dan son konfor State House, i oubliy zot net. Travayer lasante i enn group dimoun ki fer boukou sakrifis pou donn lavi e lasante nou pep, me pa pe gagn boukou, preski nanye an retour. Alor, ki mannyer minis pou amenn en pli bon sistem lasante pou nou pep si sa resours pli inportan, resours imin, i demoralize? Madanm Speaker, son trwaziem baz depans se ledikasion. Sertennman, teachers pou gagn enn ti zafer anplis alafin dimwa, me defi i reste pou amelior latmosfer laprantisaz, pou ki zanfan i kapav akonpli plis e fer monte rezilta dan lexame nasional e internasional. Lefe ki loan scheme pou etidian pey zot prop letid inn aboli, i fer aprezan ki bann etidian ki pa'nn fer A-level, me plito inn pran bann filier vokasionel oubien bann ki pa'nn gagn ase pwin pou gagn enn scholarship direk, i santi zot gagn kit ater. Mem Liniversite Sesel pou perdi reveni konsiderab, vi ki en gran nonb sa bann etidian ti prefere al Liniversite Sesel antan ki son pri linstriksion i pli abordab. Ler nou koz lor resours imen dan kontex enn ti popilasion avek limitasion fasilite ledikasion tersier, i inportan ki nou sistem i anmas plis dimoun posib e pous plis dimoun posib o pli o nivo posib. Eski sa sistem i fasilit akse avek letid tersier for the many, oubien zis for the few ki fer A-level ki pou gagn sans fer sa bann letid avanse? Eski sa polisi pou devlop resours imen o maksimom? Bann zenn la deor ki serye, anvi avans devan dan lavi, i vreman fristre. Zot inn fini dir ki zot pa pou trust the process. Madam Speaker, demann pou lozman dan mo distrik i enn ki signifikan. Mo kontan ki dan Bidze 2026 i ena provizion pou wit unit lakaz Pascal Vilaz. Fot espere ki sa devlopman i enn ki kontiniel e tou zabitan dan bann flat Société du Logement Pascal Vilaz i gagn sans gagn enn nouvo flat avan 2030. Madam Speaker, boukou inn gagn fer par ladministrasion LDS pou amelior semen Beau Vallon. Toudmem, sa semen i reste enn ki bizin boukou latansion, vi ki i deservi tou dimoun ki mont dan nor par St Louis e inkli sa gran nonb touris ki swazir bann lotel dan nor. Alor, mo pou akeyir desizion pou gouvernman investi 1 milion roupi pou lagrandisman bann kontour, sirtou bann ki etrwat e ki de bis i gagn difikilte pou pase. Anmemtan, mo le remet lanfaz avek SLTA pou onor zot kondision wayleave ki zot inn fer avek Madam Lefebvre pou zot koup sa bann gran pie dibwa danzere otour sa bann kontour. Madam Speaker, malgre i ena demann pou renovasion lekol segonder e sant lasante Beau Vallon ki trouve dan distrik Bel Ombre, mo pa'nn vwar okenn alokasion pou sa de proze. Lefe ki sant lasante Beau Vallon i deservi kominote Beau Vallon, Bel Ombre, Glacis, inn deservi pou plis ki 15 an, i demann enn bon renovasion. Madam Speaker, pou konklir, mo ti ava kontan fer remarke ki pti-a-pti Seselwa pe koumans debiste bann mansonz ki US inn fer dan zot kanpagn. Zot inn promet boukou, me dan Bidze pa reflekte sa ki zot inn promet. Se pou sela rezon sa madam pansioner lao dan leo La Batie inn dir mwa, avek enn tipe zepis biensir, pas Misie Herminie mo mesaz. Letan ki Prezidan ek son gro delegasion pe manz kaviar e pe bwar sanpagn dan pei Arab, mazinn so pansion 10 000 roupi ki inn promet zot. Zot pa oule pap ti kwiyer. Dan travay, ti napa zafer larzan maryaz, parey sanson i dir. Pa sanz kondision avek zot apre kanpagn. I pa trust zot ankor, i pa trust ankor sa process akoz lafason ki i pe vwar pe deroule, sa triple lock inn vinn enn kadna rouye. Madam, fot espere laprosenn fwa ou pa les tonbe, akoz mwa, mo pa pou zame les tonbe. Mersi. Onorab Nelson Lepathy. Mersi, Madam Speaker. Madam Speaker, bann manm onorab, tou dimoun alekout, espesialman bann zabitan Grand Anse Mahé ki mo kone zot pe ekoute la bomatin, mo a dir zot enn gran bonzour. Madam Speaker, mersi pou donn mwa laparol ozordi pou mwa fer mo kontribision lor sa deba lor Bidze 2026 ki ti gagn prezante Zedi pase par Minis Finans. Mo oule premierman sezi sa lokazion pou remersie Minis pou son prezantasion lor Bidze pou sa lane. Mo rekonet e mo aplodi ki'nn zwe son rol koman Minis Finans, prinsipalman anba lartik 154 nou Konstitision, pou donn Lasanble ki gagn elekte pou Seselwa linformasion lor bann lobligasion konstitisionel avan ki al dan bann diferan departman. Madanm Speaker, an lane 1993, mazorite lepep Seselwa ti adopte nou Konstitision. Lepep Seselwa, dan preanbil, ti deklare parmi son bann linspirasion e son langazman pandan sa Trwaziem Repiblik pou mentenir en leta de drwa baze lor rekognision bann drwa imin fondamantal e laliberte ki'nn ankadre dan sa Konstitision. Li osi devlop en sistem demokratik ki asir kreasion en lord sivil adekwa ki garanti manze, linz, lozman, ledikasion, lasante e en logmantasion gradiel standar lavi pou tou Seselwa. E vwala, Madanm Speaker, kot polisi nou parti United Seychelles i reflekte laspirasion nou nasion kreol Seselwa. Yer, Madanm Speaker, mo'nn antann en lider. Sa i Lider Lopozision. Onorab dan son lintervansion, li dir ki an 2020, Prezidan pa ti bezwen loto nef, pa ti bezwen isi, pa ti bezwen laba. Me mwa eskize, Madanm Speaker, me i paret mwa i ena ki napa ni lizie e ni zorey. Zot, aret koz manti ek pep Seselwa. Aret fer Seselwa riy zot, silvouple. Zis parey yer, Madanm Speaker, en voter Onorab Labonte, ki mo paran, zanmi e konesans, e i kone lekel, i dir mwa ki ler i tann Onorab koze, i ti bezwen asize riye. Alors, zot prezidan ti en prezidan ki ti get Seselwa avan tou? Be akoz zot laba? Dir mwa, eski pou zot get Seselwa avan tou, i vedir koup long service allowance, fer laz retret monte, donn 17% logmantasion lor saler lane eleksion pou pas dimyel lor bor ver sa pep, apre ki 4 an zot inn fer sa pep bwar vineg? I mem ena, Madanm Speaker, ki dir nou vinn dir mersi ansien prezidan. Be mo pa'nn zame tann zot dir mersi defin Prezidan René, ki'nn batir sa pei e asire ki zot inn bien lekol, kot i mem ena zot la andan ki'nn al liniversite pou zot kapav vinn asiz la andan ozordi. Onorab, sa gouvernman ki la pou montre zot ki savedir met Seselwa avan tou. E zot, zot ena zis pou zot asize e trust the process. Madanm Speaker, dan sa diskour ki'nn gagn prezante, mo rekonnet bann remark ki Minis Laporte inn fer letan inn koumans prezant bidze. I vre ki nou pe viv dan enn mond de plizanpli konplike, kot diferan pei pe fer payaz e ki kree enn mond danzere. Enn mond kot zintere personel pe ranplas tou zintere imin lor later. Enn mond kot i ena enn lalit pou kree nouvo lord mondial, kot i ava ena plis responsabilite partaze e osi plis benefis partaze. Madanm Speaker, nou Minis Finans, atraver bidze pei, inn koumans prezant target pou nou mision ver lane 2030. Nou koman sa pti pei avek enn popilasion apepre 130 000, nou bezwen kontign existe e fonksione koman enn pei. Pou nou reisi, Madanm Speaker, nou bezwen depan lor nou lafors koman enn pep. Nou lafors i bezwen reste nou linite koman enn pep, nou inovasion, nou rezilians, nou abilite e lantouziasm pou aprann nouvo kiksoz, nou lanvi pou gagn plis ledikasion, nou louvertir anver lemond, sa lespri ouver pou adopte nouvo fason fer e nouvo teknolozi. Zedi pase, monn ekout atantivman sa diskour. E pou mwa, sa, i pa zis enn dokiman ofisiel ki prezant finans pei, me i enn deklarasion kler e onet lor direksion ki sa nouvo gouvernman pe pran anba leadership nou Prezidan Dokter Patrick Herminie. Sa bidze, Madanm Speaker, i amenn enn mesaz kler pou nou tou, ki sa gouvernman pe met Seselwa o sant devlopman. E koumsi enn ansien onorab ti dir, sa bidze, Madanm Speaker, i enn ki'nn bien pize e inn bien kanze. Sa bidze i bidze enn gouvernman ki delivre, me pa enn gouvernman ki zis koze. Minis Finans dan so diskour, inn koz lor boukou. Permet mwa, Madanm Speaker, pou koz lor detrwa ki presizeman inportan pou lepep Seselwa e ki pou direkteman oubien indirekteman tous mo distrik Grand Anse Mahé. Madanm Speaker, parey ti gagn promet dan son kontra 100 zour, Prezidan Herminie inn delivre lor so langazman anver lepep Seselwa, ki enn ladministrasion ki ti la avan pa'nn mem kapav delivre pandan 5 an, apar ki ranpli kof Leta. Enn kiksoz ki nou bizin konpran, lepep Seselwa, i pa enn statistik li. Lepep Seselwa i dimoun, zot manze, zot transpire e zot bizin viv. E se nou gouvernman ki devret asire ki lepep Seselwa pe viv bien dan so prop pei, anba so drwa e biensir so responsabilite. Ler i konsern lepep Seselwa, silvouple, anou pa zwe bliy nou Konstitision. Pa dir Seselwa i fie lor gouvernman pou fer tou pou zot, Onorab Sultan. Madanm Speaker, sa bidze prezante i klerman montre ki sa promes 100 zour i enn ki kontiniel. Bidze i fer provizion ki tou travayer Seselwa i gagn zot 13enm mwa saler plin. Long service allowance, bann travayer sekter piblik ki ti'n gagn retire, inn osi gagn reetabli pou ki bann travayer ava kontinielman ankouraze pou donn plis lane servis dan zot sekter. Travayer Seselwa, nou ti dir zot trust the process. E vwala kot enn gouvernman ki rekonnet zot devouman, i ogmant gratwite pou bann travayer sekter piblik. I gagne tou le 5 an apre ki ti anonse dan son ladres isi dan Lasanble Nasional an Novanm lane pase. Madanm Speaker, boukou koze lor sa kontra 100 zour ti viz ver logmantasion saler bann retrete. Wi, Prezidan Herminie ti promet logmantasion larzan retret pou ariv 10 000, ki enn gouvernman presedan osi ti promet, me pa'nn delivre. Me diferans ant sa de gouvernman, se ki sa gouvernman ki la, i ena li enn dirizan ki gard so parol. Madanm Speaker, mo pou aprezan koz lor lape ek sekirite. Sa pou mwa, koman enn manm Lasanble, i tre inportan. Akoz san lape ek sekirite, tou sa ki nou anvi fer koman enn pei, koman enn pep, sa langazman ki nou ena pou amenn nou ziska 2030, nou bizin ena lape ek sekirite pou nou kapav travay. I inportan note, Madanm Speaker, ki nou dan United Seychelles, nou pa pe zis trust the process, me nou pe osi partisip dan sa process. E sa i vreman inportan pou nou kapav reisi. Mo rekonet ki ena enn gro linvestisman linfrastriktir 100 milyon. Nou osi ena bidze pou lape ek sekirite. Lafors Defans osi inn gagn alokasion son bidze. E sa pou mwa, i inportan, akoz nou koman Seselwa, nou devret santi ki nou lafors sekirite i ena ase bidze pou kapav travay e protez nou nasion Seselwa. I osi inportan pou nou, Madanm Speaker, koman enn pei touristik, viziter i ena garanti ki Sesel i enn landrwa sen e sof. I inportan ki ler nou pe kit nou lakour dan bomatin pou al travay, nou osi santi ki nou lakour i an sekirite. Ki ler nou tourn kot nou sen e sof, e ki ler nou dan nou lakaz pe repoze, nou kapav osi dir ki nou pe repoz anpe dan nou lakour. Madam Speaker, i inportan osi ki boukou lanfaz i osi gagn mete lor langazman kominote dan ranforsi sekirite ek lape dan nou pei. Nou koman enn pep, nou bizin vinn pli konsian ki nou partisipasion i inportan. Nou pa kapav zis koz lor lapolis kominoter. Si nou ki viv dan sa kominote, dan sa housing estate, nou pa pe gard enn lizie ouver oubien enn zorey ouver pou kapav notifie lotorite lor bann akt ilegal e mem pran par dan bann loperasion letan i neseser pou asire ki dan nou kominote nou kapav viv sen e sof. E la, mo oule osi sezi sa lokazion. Parey nou kone, dan bann lannen ki'nn pase, ti ena enn lalwa lamannman konstitisionel kontroversiel. E nou koman enn parti, nou pa'nn partisipe ladan. Bann diferan linstitision Leta inn challenge sa desizion, kot nou ti war larme pe fer travay lapolis. E ozordi, mo pe swete fer demann avek mo bann koleg onorab LDS, pou letan gouvernman i vinn avek sa lamannman, pou donn nou enn koudme, koriz sa fot ki'nn gagn fer, akoz nou bizin nou lafors larme pou fer travay ki sipoze fer, e les lapolis fer travay ki zot, zot bizin fer. Madam Speaker, letan nou pe osi koz lor sekirite ek lape, mo krwar ki nou devret kontigne ranforsi inpe plis nou relasion ek partenarya avek bann pei ki pare pou donn nou enn koudme. Akoz fodre pa ki nou bliye ki nou enn group zil eparpiye dan enn gran losean e i pou difisil pou nou tousel asir sekirite pei. Nou bizin mazine ki ena enn lindistri lapes ek tourizm ki nou depan boukou lor la, sirtou la ki nou war boukou bato lwazir ki pe travers nou losean pou antre Sesel. Ozordi, nou gagn led avek Linion Eropeen, avek Lenn e osi Lasinn. Lepep Seselwa i konpran zot ki nou bizin lezot pei pou donn nou koudme. Akoz nou tousel nou pa pou kapav gard lape e sekirite e sovgard nou souvrennte an antie. Madam Speaker, finansman bidze Minister Lasante inn osi enn size ki mo ti ava kontan koz lor la. Sa ki inportan, se ki san lasante, nou pa pou kapav leve bomatin pou al travay. E san lasante, nou bann zanfan pa pou kapav leve pou al lekol. E biensir, nou pa pou kapav existe kouma enn kominote. E i bien, Madam Speaker, ki pli gro linvestisman pe al dan sekter lasante, avek linfrastriktir, bann diferan formasion, nou war osi enn nouvo lazans lasante mantal e lezot prevansion labi drog e reabilitasion pe gagn reamenn. Tousala, Madam Speaker, i dan zefor nou gouvernman pou garanti enn meyer sistem lasante pou nou pep. Madam Speaker, i osi inportan ki nou port latansion lor bann konsern oubien persepsion lasante ki nou sitwayin i amenn devan. Yer e ozordi, kouma nou tann paran, zanmi e konesans, nou linpresion se ki nou ena boukou zenn dimoun ki pe kit nou. E mo mazine, zour ki Minister Lasante pou fer so prezantasion, li ava donn inpe plis linformasion lor la. Nou bizin ena nou enn garanti ki letan nou antre lopital, nou antre pou gagn nou gerizon, me non pa pou sorti dan milie kat plans. E pou nou, Madam Speaker, sa i vreman inportan. Me par kont, nou bizin osi rekonet ki mendev i enn size tre okipan dan Minister Lasante. Ozordi, Madam Speaker, mo'nn tann koz boukou lor carers. Nou ena nou boukou nou bann carers ki ankor zenn e pe fer bann bon travay. Mo sizere ki alavenir, atraver Minister Lasante, gouvernman i kapav osi fer bann formasion pou bann carers, ki enn zour dan lefitir, zot osi zot kapav travay kouma assistant nurse. Ozordi dan nou sistem, Nou ena ners e mem asistan ki'nn deza travay kouma enn carer. Boukou zot ena potansiel e lamour pou okip bann malad e bann ki bizin swin. Nou kapav regarde parmi sa bann dimoun ki carers, lekel ki kapav fer sa bann formasion, apar zis konsantre lor formasion bann zenn ki'nn fini lekol. E bomatin, Madanm Speaker, atraver ou, mo'nn tann Onorab Sultan pe koz lor carers. Me bann carers, li dir mwa, wi, zot pa bliye pou dir gouvernman LDS ti donn zot 500 roupi lor zot saler, me ki apre, zot ti repran samem sa 500 roupi. E bann carers, Madanm Speaker, li dir zot osi, zot pa bliye letan zot prezidan ti dir si pou rann pei ek carers ek cleaners. Zis akoz sa bann dimoun ti pe rod logmantasion. Alors, aret vinn zwe lor lespri nou bann carers, Onorab. Madanm Speaker, e avek enn gran lazwa e soulazman, letan mo war dan bidze ki ena provizion pou bann gran devlopman lakaz. E mo kone, Madanm Speaker, sa gouvernman ki la pou delivre lor sa ki zot inn dir li pou fer. E mo oule profite, Madanm Speaker, pou fer Onorab Clarisse konpran enn kiksoz atraver ou. Onorab, ou ena enn distrik ou. Pa rabas lor distrik ou kamarad, silvouple. Proze lakaz Vilaz Orchid ti komanse anba ansien Prezidan Faure. Wi, ou prezidan ti sey negosie finansman deziem faz sa proze enpe letan avan eleksion, pou li gagn mileage politik. Ler li ti war ki depi li avek son onorab sa letan ti pe al perdi sa eleksion. Koumsi enn zabitan ki reste dan sa vilaz. Alors, taye dan ti minwi diswar, fer koup pie koko, koup tou pie dibwa, netwaye pou met pier landime. E onorab sa letan ti mem vinn fer so program politik laba. Onorab, ou prezidan ti zis promet. Samem sa ou war zabitan Grand Anse Mahé inn met depi zot onorab ek zot bon prezidan deor. E ou pa'nn war lor nouvel ki lakor fek sinyen par Prezidan Herminie? Be onorab, lakor pa sinyen de fwa. Zot, anou ekoute, anou gete. Sa ki inportan avek nou bann devlopman lakaz, ki souvandfwa nou pa koz lor la ase, se ki sa enn zefor nou gouvernman pou fer sir ki sak fami Seselwa i gagn enn bien. Sa lakaz ki nou pou konstrir e vann sa fami, i pou demin kit enn bien avek so zenerasion ki pe vini. Letan nou pe koz lor devlopman lakaz lor bann gran terin, mo pou reinsiste ki nou mazinn ankor lor redevlopman bann lakaz ki deza existe. Sa, i ava permet nou maksimiz konstriksion lor mem kare later kot enn lakaz i deza lor la. Sa, i ava enn zefor osi pou gard fami kot i ena zanfan, ti zanfan, dan mem landrwa kot zot pa ava bizin sorti pou al reste dan lot distrik. Avek devlopman osi nouvo proze Land Bank e kontiniasion proze Land Bank Xavier Estate, ozordi, Madanm Speaker, mo kapav dir ki napa okenn rezon ki enn zabitan ki reste dan mo distrik Grand Anse Mahé, ki enn aplikan lakaz oubien later e ki so peyman i annord, i bizin gagn ofer enn lakaz oubien later dan enn lot distrik. Mo dir sa, Madanm Speaker, akoz distrik Grand Anse Mahé nou ena ase later e avek sa devlopman 80 unit lakaz Vilaz Orchid Barbarons, mo krwar ki bann fami ki annord avek zot peyman, zot kapav reste dan distrik e kontign viv lavi kot zot inn toultan viv. Madanm Speaker, parey Minis inn dir, gouvernman i rekonnet ki plizier kad saler pa'nn gagn revwar pou plizier lane. E biensir, li pa pou posib la pou fer tou revizion kad saler anmemtan. Me gouvernman pe koumans sa demars avek sertin bann lorganizasion travay. E kouma enn ansien ansegnan, parey Onorab Sultan, mo toultan debout akote mo bann ansien koleg. Madanm Speaker, ozordi mo kapav dir ki bann ansegnan pe koumans santi lankourazman atraver enn revizion dan zot saler. E li inportan, Madanm Speaker, sa ava ede ankouraz ansegnan pou reste dan sa profesion e osi pou ankouraz boukou plis zenn pou zwenn sa karyer. Me mo swete ki sa osi, li pa vedir boukou plis paperwork pou nou bann ansegnan. Ansam avek sa 2000 nouvo laptop ki pou osi gagn donnen avek bann ansegnan, mo pe osi sizere ki sa li a vinn kouma enn package ki bann ansegnan i antre avek ler zot antre dan sa profesion. Mo bann koleg ansegnan, mo asire ki nou gouvernman pou ena plis incentives ki pou vinn avek pou kontinielman ankouraz zot dan sa profesion nob, ki ava osi ede pou ki nou bann etidian ava prodwir bann pli meyer rezilta ankor. Alors, mo bann koleg, trust the process. Madam Speaker, mo krwar zot ava dakor avek mwa ki nou kapav konte ozordi kantite lifeguard i ena. E mem, i ena boukou ki pe al lor laz. Nou enn pei ki antoure avek lanmer e avek sanzman klima, de plizanpli lanmer i vinn pli agresiv. Souvandfwa, boukou etranze e mem Seselwa i war zot an detres. E i ena ki mem perdi lavi. Madam Speaker, bann lifeguard i met zot prop lavi a risk pou sov enn lot lavi. Dan mo distrik Grand Anse Mahé, mo ena enn zenn garson devoue ki ti enn lifeguard, me ki ti kit sa profesion, biensir, avek mankman lankourazman e ki ozordi inn deside pou retourne. Wi, Neddy Julie inn souvandfwa sov lavi, ki swa etranze ou mem Seselwa dan lanmer Grand Anse Mahé. Sa nouvo kad saler pou bann lifeguard, mo asire ava donn li e lezot lankourazman pou kontigne dan sa travay nob ki zot pe fer. Lor Lans Grand Anse Mahé, ozordi, nou osi ena enn misie, Michel St Ange, ki li osi travay avek Departman Tourizm e ki vey klian lor lans, e ki mo oule profite, Madam Speaker, pou osi remersie li pou fer enn travay formidab pou asir sekirite klian lor nou lans. Me Madam Speaker, avek nouvo kad saler lifeguard, e mo mazine ki zot ava osi recruit nouvo lifeguard, e ki mo pe osi sizere ki dan lefitir, zot osi ena bann course pou bann lifeguard. Madam Speaker, mo ava profite pou demann gouvernman pou konsider met osi enn sant lifeguard lor Lans Grand Anse Mahé. Sa ava ede redwir lakantite dimoun ki perdi lavi dan lanmer dan nou distrik e ki nou zoli lans ava kontinielman gagn bien frekante. Madam Speaker, mo ava aprezan viz mo latansion ver laspe lekonomi e laspe finansiel ki Minis Finans inn koz lor la. E parey nou kone ki ler nou refer lor sa de laspe, i ena boukou ki vinn avek. Minis Finans inn koz lor lindistri ek lantrepriz, lekonomi nimerik, sekter finansiel, komers, linvestisman e reform pou amelior klima fer biznes. Inn osi koz boukou lor bann mezir ki pou gagn mete anplas, tel ki enn sistem kot i obliz travayer etranze ki pe travay Sesel pou zot osi kontribie dan fon pansion. Enn sistem kot bann travayer etranze ava gagn peye dan enn kont labank Sesel avek enn labank domestik, enn sistem kot tax i gagn mete lor bann biznes non-rezidan ki fourni bann servis nimerik e lezot ankor. Madam Speaker, mo krwar ki mision nou gouvernman i kler depi ozordi ziska 2030. Se pou sa rezon nou pe fer agrandi lekonomi oubien, parey dan enn lot mo, bann onorab LDS inn servi, sa gato. E wi, nou pou fer sa gato vinn pli gro. Pa pou nou manz antre nou, Onorab, me pou nou distribie li avek tou dimoun e ki alafin tou Seselwa va benefisie. E tem nou Bidze, enn Bidze pou tou, pa zis pou serten, i reflekte sa lintansion. Akoz finalman, Madanm Speaker, sa gouvernman ki la, i enn gouvernman ki angaz li pou travay pou amelior lavi tou dimoun dan nou pei. Madanm Speaker, mo asire ameliorasion dan lavi kominoter e amelior servis lo nivo distrik ki pou asire ki bezwin bann zabitan i gagn adrese e en alokasion bidze 166 milyon pou lane 2026 inn gagn programe pou Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros. Dan sa bidze, i ava annan boukou pti proze distrik, ki biensir distrik Grand Anse Mahé, anfin defin, i ava osi benefisie ladan. Apre ki ler monn antre dan lofis, enn bonpe proze nou distrik avek signatir sa de ki ti la avan, me ki pa'nn materyalize. Madanm Speaker, avan mo termine, mo annan sa pou dir e mo oule fer li bien kler. United Seychelles, i pa'nn zis antre dan gouvernman akoz i ti anvi pouvwar. Sa parti inn lite pou antre dan gouvernman pou fer lavi lepep Seselwa meyer, pou kree enn Sesel meyer, pou kree enn nasion pli for e pli rezilyan. E nou, nou reste angaze. Nou kit nou lizie fixe ver byennet sa pep kreol Seselwa. E nou bizin kontign angaz nou pou travay e kontign travay. Kontign war nou pep, ekout zot e santi zot laspirasion. Mo rekonet ki koman enn individi, nou tou nou rod nou fason ki mannyer nou pou triange dan lavi. Me sa ki inportan, se ki koman enn sosiete, enn kominote, nou la pou ed kamarad. Madanm Speaker, pou bann ki ti doute, ozordi mo demann zot pou aret annan dout. Trust the process. E avan mo termine, mo le fer zot konpran pou dir nou gouvernman United Seychelles pou leve sa marto 14 liv. Nou pou travay e travay dir pou nou arive akonplir sa mision ver lane 2030 pou lamazorite Seselwa, me pa zis pou serten. Mersi, Madanm Speaker. Onorab Satya Naidu. Mersi, Madanm Speaker. Madanm Speaker, Minis Pierre Laporte, tou mo bann koleg onorab dan Lasanble Nasional, ser ek frer, zabitan Sin Lwi, bon apremidi. Diskour ki ti'n gagn prezante Zedi pase ti'n mank konviksion, ti'n mank enn vizion kler pou lepep Seselwa. Rezon mo pe dir sa e fer sa analiz pou bann ki'nn swiv sa diskour, kan eski bann manm lor kote parti o pouvwar ti bat lame? Zot mem zot, ou a krwar zot ti inpe konfize, akoz zot pa ti pe swiv zot manifesto ki zot, zot inn promet avek lepep Seselwa. E fer mwa demann kestion, eski enn bidze ti zis pou serten e non pa lepep Seselwa an antie? Enn ladres bidze kot minis inn mank sa sans, inn rat sa sans pou itiliz sa loportinite pou inspir nou nasion, pou lans enn lapel avek lepep Seselwa, pou sezi tou loportinite ki a zot dispozision, pou vinn pli meyer verzion posib, kot zot pou azir koman enn sitwayen responsab. Me plito, i ti enn bidze ranpli avek extravagans dan enn serten kontex. Akoz kof inn plin, kales inn gagn repare, alor zot, zot pou cruise e zot pou donn bal. Tiyo inn ouver. E biensir, serten pou benefisie, me bann desizion ki pe gagn pran, si nou lekonomi pa gagn bien zere, se mo zenerasion, 93 an montan, ki pou bizin pey lekonsekans a sa ki konsern bann desizion ki pe gagn pran ozordi dan lannen 2026. Madanm Speaker, nou pa devret bliye pou dir Minis Laporte inn deza dan sa soulie dan lepase ant 2012 ziska 2015. E annou regard son ladres bidze 2015, kot li ti pe koz avek enn ton konpletman diferan avek sa enn ozordi. Li ti dir ki Sesel i reste vilnerab, nou dwatet prepare, nou dwatet build a buffer pou nou kapav fer desann det e nou dwatet ena rezerv ki for, ki rezilyan an plas pou fer fas avek bann sok exteryer. Me ozordi, lapant koze inn sanze akoz li, li bizin promouvwar enn ideolozi popilis, mem si dan enn kontex ekonomik li pa fer sans. Ler LDS ti'n vinn zwenn Sesel apre 43 an ki zot inn mal diriz sa pei, mal amenn sa pep avek enn lekonomi ki ti'n trouv li dan ICU, se LDS atraver bann desizion desisiv a enn moman ranpli avek boukou linsertitid ki nou ti'n bizin pran pou pei e pou lepep Seselwa redebout lor zot de lipie. Anefe, Minis Laporte ti'n pas son premie 20 minit dan son diskour kot li ti pe soumet enn temwagnaz lor travay ki Minis Naadir Hassan akote bann teknisien ti fer anba ladministrasion Ramkalawan, kot li ti'n dir pou dir an 2025, to linflasion ti 0.3%. Sekter moneter ti stab. Balans extern ti 881 milyon. Pei ti'n fer 1.2 bilyon dolar, plis ki bidze ki pe gagn prezante ozordi zour. Krwasans ekonomik Sesel an 2025 ti 5.1. Pa mwa ki'nn dir, minis ki'nn dir, ler lemonn antie ti rekord 2.5%. Sa se larealite, Madam Speaker. Larealite, enn gouvernman responsab pe fer tou sa ki posib, ler LDS ti la pou amenn Sesel kot ti'n arive. Kot ler nou ti'n zwenn debt to GDP ratio, i ti 88%. Nou ti'n redwir li pou ariv 54%, enn rediksion 34%. Minis Laporte, li pe ofer Sesel enn rediksion zis 4% ziska 2030, setadir zis enn tigit par anba 1% par an. Ler nou pe koz lor size debt to GDP ratio, annou regarde ki Minis Laporte ti dir an 2015. Inn dir debt to GDP ratio i dwatet 49% an 2018. Alors, kot nou'nn al mal? Larepons i avek ou, Minis. Biensir, kot zot inn al mal, zot pa pou pran responsabilite. Me ler i konsern pran kredi lor proze e linisiativ ki ladministrasion LDS inn fer, zot, zot pou vinn devan pou reklam tou, koumkwa se zot ki'nn travay dir parey Minis Rangasamy pandan enn dirasion 5 an pou lans bann proze devlopman partou kote dan Sesel, ki ti anbisie akote Minis Tony Derjacques e bann lezot minis ki ti pe pous bann azanda pou amenn Sesel lor enn lot letap. Me ou konnen kwa sa bann zan sa letan ti pe dir? Pa bizin ouver airport, pa bizin vaksinn nou pep, koup tou proze kapital. Sa ti enn parol ki Onorab Wallace Cosgrow, koman minis prinsipal, ti pe dir toulezour. Me selman ozordi, Minis Laporte ena sa lodas pou vinn poz kestion lor nou anbision ki nou, nou ti annan pou lepep Seselwa. Mwa, mo santi ki zot dwatet annan limilite. Vinn prop, vinn fran devan nou pep pou dir LDS ti annan enn bon vizion e zot, zot pou kontigne malgre enn diferans vizavi filozofi politik. Madam Speaker, ler nou regard statement ki gagn fer dan SONA ouswa enn ladres bidze, i dwatet annan sinkronizasion. Prezidan Herminie ti dir 250 lakaz ti'n gagn konstri par ladministrasion LDS ler ti pe lans so lobzektif vizavi 1000 lakaz an 2026. 1000 lakaz an 2026. Me selman, minis inn vinn devan e li inn dir 446 unit ti'n gagn konstri par LDS. E ti'n prozekte bann sif ki al par anba 1000 lakaz ki pou gagn konstri an 2026. Alors, lekel ant zot de ki pe koz laverite avek lepep Seselwa? Larealite se LDS inn fer enn kantite travay. Ler nou pe regard bann proze ki ongoing, 28, bann ki nouvo, 22. Pa krwar bann ki nouvo. Travay teknik pa'nn gagn fer. Kot inn annan kooperasion bilateral avek gouvernman Lasinn pou konstri apepre 130 unit Sesel. Sa ti bann travay ki nou, nou ti'n fer. E biensir, ler nou bizin idantifie enn sit, pa Parey mo koleg Onorab Henrie ti fer pandan so manda, kot li ti'n trouv lespas pou bouz en proze devlopman. Ler inn ena wayleave ki nou'nn bizin rode, ler ena bann detay ki konsern desen ki bizin gagn soumet avek Lotorite Planning, eski zot pe dir mwa tousala zot inn fer pandan enn dirasion 100 zour? Nou bizin realize pou dir ki zot napa baton mazik, zot pa pou kapav perform okenn mirak. Aret pran nou pep koman bann linbesil. Alafin dizour, enn ladministrasion i kapav sanze li. Gouvernman i enn sel. Alors, dan enn serten sans, i bizin ena kontinite. Ou pa pou kapav efas travay ladministrasion presedan. Sa i pratikman inposib. Anou pa bizin anbet nou lekor, anou pa bizin souzestim lintelizans lepep Seselwa. I paret zisteman zot pe fer sa, zot krwar zot pou zis les ale, lepep Seselwa pou zis les zot ale, san realize pou dir Judgment Day i pou vinn 2030. Si zot kontign lor sa trazektwar, kot zot pou fail lepep Seselwa, lepep Seselwa pou reponn atraver bwat vote. Sa se lademokrasi, Madam Speaker. Zisteman, ler mo pe fer referans avek mo diskour SONA, mo ti pe sonn laklos a sa ki konsern relasion ant Lenn avek Sesel. Mem avan lanons ti'n gagn fer lor media ki nou pe war la, mo ti'n fer resorti pou dir nou kapav perdi nou souvrennte, kot i pou ena enn lerozion, prenan kont signifikans nou 50em lannen lindepandans koman en Leta. Wi, ler Prezidan Herminie ti'n al Lenn, inn plas Sesel dan enn sitiasion danzere atraver lintrodiksion Lenn avek enn fasilite militer lor Assomption. Ler Lenn pe donn 125 milyon dolar an term kredi, ler Lenn pe vinn devan pou donn 50 milyon dolar koman enn don, Madam Speaker, i kler pou dir enn tel tranzaksion inn ena enn koze ki'nn dire plis ki enn semenn. Nou konnen pou dir ki United Seychelles inn an kontak avek gouvernman Lenn pandan letan eleksion. Gouvernman Lenn inn interfer dan nou prosesis elektoral e ti kler pou dir zot ti ena enn stratezi. Zot ti ena enn stratezi pou met zot dan enn pozision avantaze, pou zot met lame lor Assomption, akoz Premie Minis Modi i enn zom ki teti e depi 2015 li ti le Assomption. Sa letan ler LDS ti dan Lasanble 15 lor 10, nou pa ti ratifie sa lagreman akoz nou, nou kontan nou pei. Nou ena lamour pou nou pep e nou pa pou les enn kiksoz ki mal arive dan nou pei. Zisteman, dan sa kontex ki la, ler mo pe fer referans avek sa, anou realize pou dir ki i ena lopital, 2000 lakaz, forensic lab, Government House e bann lezot gro gro proze ki pou gagn finanse. Alors, i kler pou dir sa linstalasion militer, i pa pou enn ki pou sinp, i pou enn ki pou sofistike, i pou enn baz, i pou enn baz militer, mem si zot oule aplik bann diferan terminolozi, aret anbet sa pep. Ler nou pe regard Assomption pli pre, ou pe dir mwa ki enn lotel avek enn baz i kapav opere anmemtan? How will they coexist? Ki manier eski loperasion pou marse? Oli Friends of Aldabra, oli Lucy Harter avek Victoria, zot dwatet poz kestion, zot dwatet demande ki pe arive avek Environmental Impact Assessment, letid biodiversite. Pou napa, oli Dokter Twomey ki pe gagn peye par larzan taxpayer pou fer inquiry lor proze lotel Lasonpsion? Oli Departman Lanvironnman? Oli Planning, prenan kont ki yer Prezidan inn anonse pou dir konstriksion pou komanse avek enn lefe imediat? Ki pou arive avek rol Lasanble? Eski nou pa pou war okenn lagreman ki nou pou bizin ratifie, ouswa zot pe sey explwat enn mwayin legal pou satisfer demann Lenn? Oli Komite Sekirite avek Defans ki pe gagn dirize par Onorab Audrey koman son chair? Eski zot pa dwatet pe resevwar enn briefing lor tou bann linplikasion ki pou ena vizavi sa proze lor enn tel lanpler? Madam Speaker, sitiasion zeopolitik i kler, zour an zour i pe agrave, alors nou dwatet poz kestion. Eski sa zafer Assomption avek Lenn i ti enn promes 100 zour? Ki bor i ti'n gagn mete dan zot manifesto? Enn manifesto i enn kontra avek elektora. Ki bor eski inn gagn mete? Dir nou ozordi. Mo pe lans enn lapel avek Msye Robert Grandcourt ek bann dimoun ki ena nou pei a ker pou komans exprim zot konsern, fer tande zot lavwa, debout pou zot drwa. E si fodre, a enn moman apropriye, si fodre, a enn moman apropriye, nou trouv sa kouraz pou desann, pou fer enn protestasion, pou avoy enn mesaz kler, pou avoy enn mesaz kler avek Dokter Herminie, pou fer li rapel pou dir pouvwar i dan lame lepep. The will of the people is mightier. E annou pa bliye pou dir Onorab LGB, dan son diskour, ti fer referans avek relasion avek Lasinn, li ti'n remersie Lasinn, me selman li pa ti'n mansionn Lenn, kikfwa li konn plis ki nou, nou kapav mazine. Madanm Speaker, mo le itiliz sa loportinite pou dir ki mo bizin fer resorti sa konsern, akoz i mon lodians, se zabitan St Louis ki pe ekout mwa. E biensir zot oule ki mo pe reponn a zot lexizans pou fer resorti bann konsern e poz kestion kot fodre. Madanm Speaker, lor size pri lavi, annou regard bann diferan sekter dan nou popilasion. Dimoun aze, zot ti'n gagn promet 10 000 roupi, me ki nou'nn war? 800 dan logmantasion sekirite sosial, me ladan mem enn bonpe dimoun pankor resevwar zot 800. I ena enn ta konfizion la deor. I ena enn leokri e inportan ASP i vinn an ed pou dir si zot ena enn administrative backlog e zot pe trouv li difisil pou fer peyman aler, e sa i klerman montre pou dir ladministrasion i pa efikas. Ler zot inn fer enn lanons, onor zot obligasion. Ler zot inn dir triple lock, mo rapel okomansman zot inn koz enn kantite triple lock, triple lock. Me selman dan diskour minis, mo pa'nn war okenn par, akoz i enn kadna avek 30 lakle, e se sa rezon an 2029 ki dimoun aze pou tous 10 000 roupi. Annou pa bliye pou dir 2030 i enn lane eleksion, nou war zot kot zot pe vini. Ler nou pe koz lor fon pansion, zot ti promet pou dir laz pou gagn revwar. Sa ti enn kiksoz ki Onorab Lider Lopozision sa letan, Onorab Pillay, ki Vis-Prezidan dizour, ti'n mem amenn enn SI pou repeal enn lamannman ki konsern fon pansion pou fer li sorti kot i ti ete pandan ladministrasion LDS pou sorti 65 an pou ariv 63 an. Alor, akoz eski zot pa pe kapav fer li ozordi? Dir nou, koz laverite avek nou bann dimoun aze, onor zot parol, onor zot lobligasion, be lobligasion ver carer, i pou vinn pli tar, apre zot dir trust the process, be ler nou pe koz lor nou bann carer, be ki'nn arive avek benefis ki zot merit pe resevwar? Ki'nn arive avek zot long service allowance? Ki'nn arive avek zot benefis gratwite? Omwin nou ladministrasion ti'n donn enn logmantasion e zot ti kapav pret larzan atraver labank pou zot pran enn kredi, pou zot kapav avanse devan dan zot lavi. E mem HFC ti'n fer Home Carers Loan Scheme kot zot ti kapav fer enn proze re-roofing ouswa enn home improvement loan ki zot ti kapav pran pou zot kapav avanse dan zot lavi. Be dan sa bidze, i paret zot inn bliy carer. Mem Onorab Trevor Louise, ya my man, bien koze. Ou'nn dir ki ou dezapwinte avek Prezidan, ou dezapwinte avek ou Minis Finans, akoz zot pa'nn fer pli bien. I kler ki zot pa'nn fer, me selman zot trouv larzan pou bidze First Lady san okenn problem, pou reste Villa 106 avek enn trantenn bodyguard, pa enn problem, selman zot koman bann carers, trust the process, alor gagn ditan ki zot pou gagn kiksoz, be si zot dwatet gagne, zot dwatet gagne ozordi. Ler nou pe koz lor travayer dan sekter piblik, mo siport sa revi lor gratwite pou bann travayer lor enn baz servis kontiniel. Me mo le demande avek Minis, eski sa som ki zot pe met de kote i pli meyer deal ki zot kapav donn travayer? Rezon mo pe dir sa, se akoz i ti lintansion LDS pou donn travayer 100 000 roupi apre 45 an servis. Zot kapav grognard mwa si zot oule. Zot kone sa ki mo pe dir i fer sans. Pa i vre, Minis, pou dir ki ou, koman minis, ou resevwar enn gratwite 175 000 roupi sote apre enn an? Alors, mo krwar, kantmem dan bidze 2027, nou, nou pe dir lor sa kote latab, revwar sa scheme pou fer sir ki ape zwenn bezwin enn dimoun ki'nn travay 45 an. For the many ki nou pe koze, Madam Speaker. Minis, i kler pou dir ki ou'nn oubliy bann ners. Wi, mo kontan ki nou'nn trouv larzan pou donn enn logmantasion lavaler 23 milyon pou bann ansegnan. Be pou sak ansegnan, konbien egzakteman zot pou resevwar? Dan enn diskour 2 zertan 10 minit, ou pa ti kapav dir sa? Ah wi, detay pou swiv pli tar. Mo krwar i devret ena plis klarite. Anefe, ti napa enn sou konfizion parmi travayer ler logmantasion ti'n gagn donnen par gouvernman LDS, kot ti ena 10%, 7% e 17% logmantasion pou bann travayer, pou asire ki tou travayer pe gagn pran swin avek. Akoz sa i santiman enn kantite travayer la deor ki pa'nn gagn touse, for the few and not the many. Kontan, pa kontan, se sa santiman laba deor. An sa ki konsern sekter komers, enn line kredi lavaler 59 milyon roupi pou bann ti e mwayen biznes ki pa'nn kapab zwenn zot lobligasion finansiel. Ki bann mezir ki pou gagn introdwir pou asire ki pa vinn en FA4JR 2.0? Eski zot pou pibliy non bann biznes atraver bann dokiman piblik? Akoz nou pa pe koz 59 sou, nou pe koz 59 milyon roupi e lepep Seselwa dwatet konnen kote eski sa larzan pe ale. E si en biznes pou resevwar enn tel led, eski zot pou annan enn model biznes ki rantab e soutenab? Sinon, tou le 5 an, nou pou war kandida prezidansiel enn parti politik an partikilie ki pe vinn devan pou fer enn promes koumkwa loan pou gagn write off si zot met mwa o pouvwar. Sa i enn pratik ki pa, it's not ethical. E ler nou pe fer referans avek sa, rol FPAC i dwatet gagn respekte. Akoz ler Onorab Georges i koumans kler son tors, pa bizin sot anler, pa bizin plenye, akoz komite pou bizin fer son travay. Zisteman, atraver komite, i ti inportan pou nou regarde ki kantite biznes inn benefisie avek 13enm mwa lasistans, akoz mo'nn gagn dir pou dir inn fini desot sa threshold 5 milyon roupi. I ena biznesmenn St Louis ki pe vinn dir ki 13enm mwa saler ki zot ladministrasion pe rekonnet kouma enn drwa, zot pe dan enpe difikilte lor kote Departman Finans pou larg sa larzan pou zot kapab pey zot travayer. Alors, kwa ki pe arive ankor enn fwa avek bann desizion ki zot, zot pe pran? Ler mo pe koz lor travayer, i amenn mwa lor size URS. Eski URS i enn pathway ki pou permet enn dimoun rantre dan lanplwa, ouswa i enn scheme pou promouvwar enn latitid parese? Travay, pa travay, ou lor enn scheme, gouvernman pe pran swin avek ou. Anefe, annou fer enn refleksion enpe pli profon lor URS. Si nou sistem ledikasion ki pe resevwar enn bidze 1.2 bilyon pe opere lor son optimum, nou ti dwatet atenn nou lobzektif, kot tou bann etidian pou resevwar zot formasion neseser pandan zot parkour skoler pou fer sir ki zot ena tou zouti ki aproprie pou zot rantre dan lemond travay. Alors, zot dwatet met zot lanfaz lor nou lazenes, donn zot sipor atraver bann lintervansion a enn moman aproprie, pa pli tar when it's too late. Alors, i kler pou dir kekfwa Departman Ledikasion ti pou al dan direksion ansien minis Justin Valentin, kot li ti'n prezant enn program dan setiem cohort Lasanble, kot inn met lanfaz lor reform lor laspe technical and academic pathways a enn laz boner pou nou bann zanfan, pou zot pa vinn lor URS kot zot promouvwar enn depandans lor sistem e zot pa les nou bann zenn redebout lor zot de pie, vinn enn sitwayen ki endepandan. Nou konnen ki kalite filozofi zot annan. Alors, ler sa proze de lwa lor URS pou vini, nou a diskit sa enpe pli profon. Madanm Speaker, ler nou pe koz lor to linflasion avek lintere pou adres pri lavi, mo bizin poz enpe kestion lor sa mekanizm ler zot inn introdwir bann travayer etranze, kot zot inn dir koumkwa zot bizin ouver kont labank. Ok, kekfwa mo kapab konpran sa dan enn serten sans, me selman ler i konsern kontribision vizavi fon pansion, ki manier eski sa i fer sans? Ki manier eski sa i soutenab? Premierman, laplipar bann travayer, zot travay pandan enn dirasion 2 ou 3 an, apre zot kontra i fini, zot retourne, savedir fon pansion pou pey zot sa larzan, avek enn to lintere, savedir fon pansion i pou tir plis larzan. Sa zafer donn detay pli tar pa pe asiz bien avek kominote biznes. Akoz non selman sa, zot pou osi bizin, kouma anplwayer, fer enn peyman e sa travayer limem, li bizin fer enn kontribision. Eski sa, i pa pou ogmant kou konstriksion dan sekter konstriksion, par lexanp? Ki manier eski sa desizion pou inpakte pri lavi? Nou pe koz lor lapar lepep Seselwa, Minis. Prezidan Herminie ti'n koz boukou lor konsiltasion. Be eski inn ena konsiltasion avek sekter komers? An relasion avek maximum retail price, se pa lot ki momem dan setiem Lasanble, kot Onorab Waven William ti'n amenn enn mosion lor pri lavi, mo ti'n fer resorti pou dir dwatet ena MRP pou bann komodite STC. E mo'nn retourn lor diskour minis, pou asire ki sa ki inn fer resorti i kler, me i paret i pou vinn enn extended list ki kapab al andeor STC. STC i pou Leta, alors mo pou konpran enn tel desizion. Me ki manier eski zot pou aplik sa avek sekter retail dan enn marse lib? Eski pa pou koz okenn mankman? Will there be no scarcity in goods ki essential? Dan enn serten sans, ler nou pe regarde, i riske annan enportater ki pa pou amenn enn tel prodwi. Dizon zot deside pou dir non, Nou fason fer, nou pou ale, nou pou fer li, malgre risk ki zot pou inplimant li, eski pou ena enn fason pou monitoring? Ki kalite mekanism ki pou ena an plas? Ki kalite garanti ki konsomater li pou gagne pou dir price control, MRP, apel li mannyer zot oule, pou gagn aplike? Akoz dan lepase, nou konnen sa bann zofisie ti pran gous dan zak, alor ti ena koripsion e pri kontrol a enn serten moman pa ti pe marse dan Sesel e nou ti'n bizin bouz ver enn marse lib. Ler nou pe koz lor lekonomi, i fer mwa rapel pou dir ki 83% koleksion reveni i sorti atraver SRC. Alors, lintrodiksion Starlink, ki kalite linpak i pou ena dan koleksion SRC? Eski enn tel desizion pa pou inpakte sekter telekom dan enn fason ki negativ, egalman SRC? Nou'nn gagn dir pou dir pou ena enn cabinet paper ki pou gagn prezante Avril. Alors, akoz eski san enn prosesis konsiltasion kler, zot inn taye pou prezant enn tel linisiativ? Eski nou pa, wi, nou tou nou le ki internet i bon marse, i vit, me selman san okenn dout, nou bizin rekonnet pou dir nou lekonomi i frazil. Eski zot krwar pou dir Starlink pa pou fer bann travayer kot Airtel avek Cable perdi zot lanplwa? Mo pe dir sa pou deziem fwa isi dan sa Lasanble, akoz i inportan pou vinn devan pou donn lexplikasion akoz i ena linkietid dan sekter telekom ozordi. Ouswa sa zafer Starlink, i pe vinn angiz enn fason fer pou ed enn dimoun an partikilie, enn personalite an partikilie ki'nn finans zot kanpagn pou bien pase. Lepep Seselwa, i inportan pou swiv sa proses de pre. Ler nou pe koze, fodre ki nou koz laverite. Ankor enn fwa, mo pe koz lor lapar the many. An 2015, Minis Laporte ti dir sa, e mo pou dir an Angle, "Welfare assistance is thus rising further, faster than inflation, GDP, fiscal revenue and overall budget spending. Without measures to contain this excessive growth, welfare assistance will over time outgrow revenue and will require a greater percentage of expenditures on welfare at the expense of sacrificing other critical expenditures like in infrastructure." I vreman interesan pozision ki minis ti pran an 2015. I vreman interesan akoz LDS ti'nn bien zer son bidze sosial, kot inn promouvwar enn sans responsabilite, kot mo koleg Onorab Valdana pli boner inn fer resorti bann diferan benefis ki'nn ogmante, nou ti pe fer bien e nou ti pe kapab investi dan devlopman nou distrik. Par lexanp, dan ka St Louis, pandan enn dirasion 5 an, nou ladministrasion, akoz laplipar ditan, lafason sitiasion politik ti ete, nou ti napa enn ladministrasion ki ti pe gagn dirize par Prezidan Ramkalawan. Alors, nou ti toultan bizin fie lor zot. Me dan 5 an ki mwa monn la, nou'nn nobou kapab zwenn demann nou bann zabitan. Kot laplipar bann semen inn gagn enn kous koltar, lalimier inn gagn instale, pavement depi Loter St Louis, depi Dan Koko ziska semen Seret, proze semen Kato pou pros 30 e kek lane inn gagn promet, selman pa'nn gagn delivre, se nou ki ti'nn delivre. Ler nou pe koz lor proze Belonie, apre 15 an, se ladministrasion LDS ki ti pe delivre. Mem si mankman terin ti enn problem, nou ti'nn nobou kapab fer 23 unit lakaz pou zabitan St Louis atraver bon kooperasion avek Minis Billy Rangasamy. Nou ti'nn mem idantifie later V5007 pou nou kapab fer enn proze mid-range condo. Nou ti pe mem angaz dan prosesis konsiltasion avek bann fami respektif pou fer ankor 18 unit. E annou pa bliye sa fame devlopman Ex-Morel, kot pandan Prezidan Faure, zot ti sipoze fer enn proze 24/24, selman terin, nou kapab zis fer 18. Interesan sa. Senk dan 10 estate nou ti'nn nobou kapab renovate atraver PMC. Anefe, i ena enn size ki apel beton dekoke, concrete spalling. E i drol pou war ki minis pa'nn adres sa okenn par dan son bidze. Be eski i rekonnet pou dir ki kalite linplikasion finansiel sa kalite bann proze ki PMC pou bizin antreprann, ekivalan konstriksion enn housing estate? Mwa, mo pe dir ou, akoz mwa, mo'nn travay pou mo bann dimoun pandan sa 5 an. I know the status of my district. Ler nou pe koz lor proze stabilizasion St Louis Hill, premie dan listwar isi Sesel, DRMD finalman, e mo pou apel DRMD, finalman ti'nn trouv enn nouvo souf. Dan plas zis vinn vizite, regarde pou dir ena enn problem, al an tayan, zot ti kapab vini, trouv enn fason fer pou enn fwa dan listwar Sesel, apre dezas le 7 Desam, mo ti pou mazinen pou dir Minis Laporte ti pou dir ena enn bidze ase signifikan, ase eleve pou adres bann defi ki egziste. Ena enn ta zard la deor. Minis, silvouple, gagn enn konversasion ek Vis-Prezidan Pillay ki ena portfolio DRND pou fer enn travay ki serye, akoz nou pa le enn repetision le 7 Desam an sa ki konsern bann dezas natirel, akoz nou bizin azir vizavi bann menas ki egziste, ki reel ozordi. Ler nou pe koz pou lazenes dan distrik St Louis, mo ti noubout kapav fer enn youth hub san depann lor bidze gouvernman. Mo ti kapav osi angaz dan partenarya public-private partnership pou nou fer enn linfrastriktir sportif ki mo ti fier pou amenn Minis Bell dan zot ladministrasion pou montre travay ki nou'nn fer e klerman i ti inpresionnen. Zisteman, lor sa size, nou sant kominoter, apre sote kinzenn, vintenn lannen, se mo ladministrasion LDS ki'nn vinn fer renovasion. Ler nou pe regard Belonie, nou ki'nn konstri fame proze lekol Larosière ki sitie dan distrik St Louis. Finalman, anba nou ladministrasion ki'nn take off e ti pe gagn finanse par lepep Seselwa, par atraver sa dokiman ki Minis Laporte an 2014 ti'n sinyen pou enn Kuwait Fund ki pa'nn zame materyalize. Ozordi, laprev i la, travay pe kontigne pou nou ouver lekol Larosière pou benefis zabitan St Louis, Mont Buxton ek Rivière Anglaise. Nou ladministrasion ti ena kouraz pou lager kont drog. Nou pa ti pe regard lafiliasion politik personn, akoz nou ti le fer kiksoz pou dibien pou sa prosin zenerasion. Mem si dan enn sertin sans li ti fer nou perdi popilarite, nou ti pe fer li akoz nou ti ena lepep Seselwa a ker. Pa krwar sa zafer konstriksion sant reabilitasion pou rezoud sa problem. Sa problem i sitan grav e ena enn travay imans ki zot bizin fer. Batiman tousel pa pou rezoud sa problem. Ler mo pe koz lor sinserite dan sa lalit kont drog, sa search and destroy policy, mo pa pou kapav met okenn konfians ladan, akoz sa i enn fason fer pou zot amenn drog, pou zot anpwazonn nou bann zenn, e drog i enn stratezi politik. Mo repete, drog i enn stratezi politik ladministrasion US e bann mama ki pe soufer, bann fami ki pe plere akoz zot ape anter zot bienneme, poz kestion vizavi lafason Dokter Patrick Herminie pe diriz sa pei. Madanm Speaker, 50 an lindepandans, nou pei pe fer fas avek enn kantite defi. Enn kantite defi ki nou'nn erite pandan 43 an ki zot inn la. E ozordi, mo bizin dir ki inn plis ki ler pou nou kapav rekonnet lavwa lopozision. Pou dir ki ena kiksoz ki nou pe dir, i fer sans, akoz nou, nou la pou reprezant sa lot lamwatie Sesel. Nou pare pou travay ek zot si zot pare pou donn sa sipor ki zot merit donnen pou reprezant aspirasion lepep Seselwa. Onorab Lepathy pli boner inn koz lor konstitision, konstitision, konstitision. Be eski inn rekonnet rol lopozision dan konstitision? Nou ena enn rol sakre dan lademokrasi Sesel. E ozordi, ler zot bizin bann lamannman konstitisionel kot ena enn konsansis bipartizan, la zot bizin nou, la zot pou vinn kot nou, la lafason ki zot pou koze, ton pou sanze konpletman. Ou konnen kwa? Nou, nou pou debout akote lepep Seselwa. LDS i sel lespwar pou lepep Seselwa. Wi, si fodre nou travay trwa fwa pli dir, parey Onorab Conrad Gabriel inn dir, nou, nou pou fer li, e 2030, si nou bizin repran sa pei pou rearanz li, pou reamenn li ver prosperite, nou, nou pou fer li, nou, nou pou debout akote lepep Seselwa, lalit i kontigne, nou pa pou zame les tonbe. Bon, nou pou aprezan pran enn break e nou ava rekomanse a 2 er.